Maitei Furuk ke Chahi Amagi Manunga, Amuktang Lakpa, Sajibu Cheiraoba, Jaliba Sahi Asigi Oina Ngasi, Sajibugi Nongma Panba, Numit Asida, Lamda Masida Ladiba, Maitei Furuki Maitei Lining Chotpasengi, Sajibugi Cheiraoba, Pangthoknakhre. Laikai da Yumthong Kudingi, Ahalaman, Nupiangang Pumnamagna Yumgi Tongalda, Makoigi, Layoi Kraba Ahalaman Singi, Kum Amagi Tamjaba, Anawa Pate Mathel Lukoi Naching Basing, Katuna, Yaifa Mangol, Ninari. Cheiraobagi Mathel Lukoi Amadi Chaklen, Thadoktuna, Ishoda Kurumnaduna Tony Jari. Sajibu Nongma Panba, Cheiraoba, Maitei Cheiraoba Haina, Kangnaba Numit Ase, Sanna Mahi Lining Chatpa, Manipur Gimiamna, Chahi Anoba Lakpagi, Ahoba, Ahanba Numit Ama Oina Longnaduna, Lining Tosana Mahida, Cheng Lay Amadi and Changnapi Katuna, Tony Bagi Thouram Dagi, Hauduna, Numit Asigi. Numida Sida Imungi Nupa Oiba Singna, Mathel Lukoi Singadu, Thong Thakpa Nupi Oibi Singna, Insang Napi, Semduna, Mateng Pangduna, Thong Bathakpa Loidaba, Mathel Lukoi Sing Adu, Yumthong Singi, Konthong Mayada Amadi Yumgi, Maning Thokpa Saruki, Sitok Sengdoklaga, Ishoda Katuna, Lining Laison Tauduna Kurumduna, Tony Bagi Thouram Pangthoknakhre, Cheiraoba Kumhegi, Numit Asida, Mamang Haktaktagi, Chanarakpagi matung ina nungthilgi matamda mafam kayada leiriba Cheirao chingda miyamna kaduna Ishorda Thaunibagi Thouramsu Pangthoknakhre.